hkra, dan myit grin myit atsam nnan chyawm matu chyeju nan rai. Dai chyeju a majaw sha, ngai ya du hkra sakhkrung, madu n lawm ai rai yang, nye prat gaw kaman shang, madu e ngai hpe tut e, lam madun na rit. Dai chyeju a majaw sha, ngai ya bai sap hkawm lu, madu hta yawng ap da sai, nye prat ting lam woi rit. Madu e ngai hpe naw she, lam madun na rit, hpyi nye. Madu bau sin na ai nye a sa hkrung lam, hkrit tsang na lam ni n nga, galoi mung gring sum nga, lu yak hkrum tim tat lai lu ai madu chyeju nan rai, myit hkyi myit pa hkrum ai, dan hta mung shi woi, hkrat sum ai dan ni hta mung, ngai bai lu rawt sap hkra, dan myit gwi myit atsam nnan chyawm madu chyeju nan rai. Dai chyeju a majaw sha, ngai ya du hkra sakhkrung, madu n lawm ai rai yang, nye prat gaw kaman shang, madu e ngai hpe tut e, lam madun na rit. Dai chyeju a majaw sha, ngai ya bai sap hkawm lu, madu hta yawng ap da sai, nye prat ting lam woi rit. Madu e ngai hpe tut e, matsan dum na rit, hpyi nem. Dai chyeju a majaw sha, ngai ya du hkra sakhkrung, madu n lawm ai rai yang, nye prat gaw kaman shang, madu e ngai hpe tut e, lam madun na rit. Dai chyeju a majaw sha, ngai ya bai sap hkawm lu, madu hta yawng ap da sai, nye prat ting lam woi rit. Madu e ngai hpe naw she, lam madun na rit, hpyi nem. Madu e ngai hpe naw she, matsan dum na rit, hpyi nem. Madu e ngai hpe naw she, matsan dum na rit, hpyi nem. Sumra mi nyam ai yu ngwi nsen hte shangwi shapyaw mat wa ya sai yu ngwi shayi hkawnu hpe grai chyeju kaba sai hku re. Jinghpaw lamang nshung da du wa na rai sam ai, kasi wa na rai sam ai ye, loi mi shau mat wa hku re ya, dan na ndai gaw, 40 sha mu lu hku re. 40 nga jang gaw, jak staff ahpoi hta hpa da nga jang gaw, 30 jan a re ga rai nga. Ai, hpa mi rai. Shang lawm ya ai, tsawra hkungga kanu wa yawng hpe grai chyeju dum sai hku re. Ai, anhte ya, ta mahkan gaw gam gun nga ai, ta kasa, Hkra Yaku mung, n chye na timung, grai myit mada let shang lawm ya majaw, chyeju dum ai hku re ye. Roma laika daw ba 5, kaji 1, 2 hpe hti nna, anhte gun la mayu hku re. Roma ni kaw shagun nat ai laika, daw ba 5, kaji 1, 2. Shing rai kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e anhte Karai Kasang hte mahku mara rai ga ai. Yesu a gawp e mung ya lu la sagaw ai chyeju hta e, anhte kamsham ai hte shang lu saga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nga let, kabu gumrawng nga ga ai. Ndai Chyum laika, ngai mungga tsun ai ten du jang, Jinghpaw Chyum laika gale ya wa hpe lamyit woi hpan na zawn zawn nga wa re law ya. Hkra naw seng di tsun ai, sara hte e jang he ola hen shan du hkra n nga mai hku rai nga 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 re ye. Ndai Roma laika daw ba 5 hti yu le mung, Jinghpaw hku hte Myen hku wa loi mi shai taw la. Ndai Myen hku nga jang gaw, daw kaji 1 kaw sha pyi, hpa baw tsun na tang rai gaw, ထို့ကြောင့် ငါတို့သည် ယုံကြည်ခြင်းရှိ၍ ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ရောက်လျှင် ငါတို့သခင်ယေရှုခရစ်အားဖြင့် ဘုရားသခင်ရှေ့တော်၌ ငြိမ်သက်ခြင်းကို ခံစားကြ၏။ ငြိမ်သက်ခြင်းကို ခံစားကြ၏။ Ya ndai Jinghpaw hku dai hku bai n nga le i, ငြိမ်သက်ခြင်းကို ခံစားကြ၏။ Simsa lam hpe hkam sha lu saga ai, nga rai nga i, hkrak nga jang gaw, Myen hku တိုက်ရိုက်ပြန် ga nga jang gaw, ndai တိုက်ရိုက်ပြန် ai mung grai yak ai law i, moi anhte Jinghpaw salang ni Myen ni dawp apawk da katu sha nga i, dai mung Myen ni hku nga jang တိုက်တိုက်ဆိုင်ဆိုင် la, ang sha-a. Ngai mi wa gaw, shi nga ai shara gaw ndai lagat hpun tu ai da law, lagat hpun. Lagat hpun npu kaw nta ang ai hku rai nga. Ana ngai mi wa bai rai jang gaw ndai mare kahtawng gaw hka karan yang le, hka karan yang. Shanhte mying gaw ndai hka lam ni, htinggaw mying gaw hka lam ni nga. Rang gaw shi gaw mala mahtang le ye. Shan lahkawng wa me hkrun lam hkawm ang, Myen ni gik kaw hkap jep, moi gaw Myen hpyen la ni hte gik kaw mat pung tin jep ai rai nga gaw ye. Ya mung dai prat bai du mat sai ga rai nga. Ya gara de mi sa sa lam hkan e yawng hpyen dap ni hkrai hte jep mat sai gaw ya gaw. Ai moi mung dan re. Ai dai loi, shan hkawng wa me, hkrun lam hkawm wa me, Myen hku nga tut pyi kan makawng re ga rai nga ye. Hkap jep bang hte ngai mi wa hpe san ai. နာမည် ဘယ်လိုခေါ်လဲ၊ ဘီလူးတူး၊ kaja wa shi gaw ဘီလူးတူး၊ shi mying gaw kaja wa ဘီလူးတူး la. ဘယ်မှာနေလဲ၊ ညောင်ပင်အောက်မှာ bai nga. တိုက်ရိုက် TikTok ye, ပြန် dat jang wa me, shanhte hpe asawng ai ngu shadu na, re ai ngu na, adawp apuk da nga ye. Hpe nan dai, ngai hpe san yu. မင်းဘယ်မှာနေလဲ၊ နာမည်ပြော nga jang hpe, hka karan yang na hka lam la, nga rai nga shi mying gaw. Shi TikTok ပြန် ai le. ရေခွဲရွာက ရေလမ်းပိတ် nga. ရေခွဲရွာက ရေလမ်းပိတ် nga jang, မင်းတို့စော်ကားတယ် nga na, hkawng yin dai dawp apuk da nga ye. Dai nan dai, Chyum laika mung Jinghpaw hku hte Myen hku TikTok, dai hku ပြန် ga nga jang, woi hpan nan ni hkrai hkrai rai wa na, TikTok n ပြန် saga, hpa marai, anhte chye na ai ye. Ndai gaw, ya, bat hpang langai ya kaw nan ya ndai du na 6 ya shana du hkra, Karai Kasang a nchyang mayam sara kaba Uksubak hku na ya, ani ndai Amerika mungdan gaw, mauhpa Karai Kasang bungli galaw ai mungga, dai hpe ya anhte Myen mung na magam gun ni hpe bai, shana shagu, 2017 kaw bai hpang sai. Ana mungga, hpung magam gun ni hpe lam matun ya taw re. Mauhpa re. Ndai laknak na sara kaba Karai Kasang nchyang yam wa, sasana hkrun lam, anhte hpunau ni yawng na na sai ye. Lai wa sai, lai wa sai masum ning ram gaw e, Karai Kasang nchyang yam sara kaba Uksubak gaw hpa baw tsun na ta ngu le gaw, ndai Amerika mungdan gaw e, Yesu manga nga rai yang gaw, ndai Amerika mungdan hpe ndai sasana hte mahkra ka-up kau lu ai. Ndai Amerika gaw Yesu manga nga rai yang gaw, ndai Amerika mungdan hpe mahkra zing kau lu ai, nga na tsun ai, lai wa sai masum ning ram gaw. Dingnang gaw ya kaja wa dai lai wa sai masum ning gaw tsun ai ga wa ye ya du masai, mauhpa rai nga. Ya ndai lang Amerika na Karai Kasang nchyang yam wa sasana hkrun lam, anhte yawng na na re ai. Ye. Mauhpa re ai. Ndai hpung masha 8000, hpung masha 8000 hpe up hkang ai hpung up sara kaba, shi nan mung, sara kaba Uksubak kaw e dingnyawm ai ye, dingnyawm, sara kaba e, ya ndai anhte a nawku hpung dai gaw, sara kaba na nawku hpung hte rai sai yaw, na lata hta ap sai yaw, nga na tsun. Ya hpu kanau ni kaw mi na na sai ye, anhte kaga sara ni mung, tsun na masai ngu kam ai. Nawku hpung masha 8000, dang nan de shi npu gaw hpung up law law naw rai na rai nga, nawku hpung langai kaw sha n re ai, shanhte nawku hpung ye, hpung up le npu gaw law law naw nga le, hpung masha yawng 8000, dai hpe up hkang ai hpung up sara kaba, shi dai hku nga wa sara kaba Augsburg hpe. Bai na ndai palik du mung, mun mi ai 2000 hpe up ai palik du kaba wa mung, ndai sara kaba mai lecture madat mungga madat na, sara kaba e ya, ya ngai up hkang ai gaw, marai mun mi 2000 sha re, ya anhte America gaw palik ye, shanhte palik htana grai naw nga, yawng hte sara kaba ndai mai lecture mungga tsun ya rit, ya anhte America gaw, ndai gaw yawng hta nan ra ahkyak de gai rai nga ai, ndai n lu la yang gaw, hpa le chyum n pru she rai nga ai. Anhte yawng hpe ndai palik mahkra hpe sara kaba nang lam matun ya rit, nga na hpyi shawn wa. Bai na ndai, ya ndai jawng le, America gaw jawng ma ni, marai gade dang nga ta, ngu na sara kaba san ai loi, shi npu na sara kaba ni gaw, dai daram n tum ai ye, dai daram n sawn da ai, jahpan n galaw da ai, naw sumru taw nga loi sara kaba Augsburg gaw kalang da tsun ai. Ndai America gaw jawng ma, 800 nga ai da. Jawng ma yawng 800 nga ai. Sara kaba shawng tsun pru wa. Dai le shi npu na sara kaba yawng, grai, abawk na re, agam madat le ye. A na ai nga hpe mung yu Jinghpaw hku, dai ya hpe pyang ai, n-gun machyi ai hpe nga ye. Grai sara kaba hpe grai a na mat ai. Ai ya dai, jawng ma 8000 hpe mung ya sara kaba gaw, mai lecture de ne mungga tsun na matu ya hkyen lajang taw nga sai. Bai ni ndai, Israel mungdan de sa na matu hkyen lajang taw gaw, ya ndai, Israel gaw ndai corona grai sawng taw ai. Dai majaw ndai corona byin ai ngu ndai gaw, kaja wa nan, Karai Kasang a yaw shada lam nan re. Ya mungkan ni gaw ndai corona byin ai marang e, maga mi hku yu n kaja ai. Rai timung, maga mi hku kaja de ga, Karai Kasang yaw shada. Hpa majaw, ndai corona re n byin ai ten gaw, masha dai daram hpe mungga lu tsun na matu n mai byin na la. Ya ndai corona majaw gaw, sara kaba kalang sha mungga tsun, masha 10,000 lam hku lu shang madat na ya, dai hku na hkye hkrang la lu mat wa. Dan na ya ndai Israel mungdan kaw mung, ndai Israel mungdan kaw mung ya, corona akying sawng taw. Dan na ya sara kaba gaw jahkring mi hkring taw. Dai de sa na matu hpe ya ndai Africa de kayin na hku, ya ndai October 3, ya hpawt ni hpawt ding ai sara kaba Africa de, tamada hte sa hkrum na dai de sasana aya pa ya galaw na matu nga ai. Bai ndai American gaw ya mahkra ting bai kaw sai, mahkra ting bai kaw sai. Ai, Myen ga n lawm ai hpe n chye pyaw pyaw re ye. Mahkra zing kaw sai, mahkra zing kaw sai. American mungdan hpe mahkra zing kaw sai ya. Mauhpa re. Lai wa sai masum ning gaw Karai Kasang n chyang yam ma n-gup na pru wa ga, ya mahkra Karai Kasang shadik tup ya sai. Nanhte mungga gaw tsun da ye, ya ten ngu gaw ndai, taba amyu ta le, taba amyu ta ni hpe hkye hkrang la jaw ai ladaw ahkying aten, Israela amyu sha ni hpe hkye hkrang la jaw ai ahkying ten du jang gaw ngut mat sai. Ya dai Israela mungdan ni gaw sa chyu nna ngut sai wa rai. Kamsham ai law law ya. Rai timung, mauhpa rai nga ai. Ya ndai America kaw sara wa sa loi, ban ngan re hpung up ya. Mungga madat na she, hkye hkrang la lu ai. Majoi, kawng mi gaw majoi she yawn ai ye. Hpa majaw yawn a ta? Dai daram shaning pawng dan nga ai na, hpung up hpe galaw tim, hkye hkrang la pyi n lu taw majaw shanhte yawn ai. Anana yawng gaw sara wa su hkawm na, lata hta shanhte a nawku hpung masha, shanhte a sak hkrun lam mahkra, sara wa su hkawm na ap ai. Dai zawn byin. Aya anhte Myen mung gaw mung mauhpa le. Ya na nsen nawng n kram mat sai shara. Na ye. Na gaw na sha dai. Group, group, group nga na, nsen wa, nawng, gara hku tsun na, nya mat ai le, nawng. Ya na sai ye? Na sai, na sai, sha, ya chyawm na sai. Chyeju kaba. Nsen nawng awng ai ngu na, mai hte loi tsan ai ngu mi, loi mi kya mat wa, nawng n awng mat sai hku re ye. Dai na ya ndai, Myen mung kaw mung, ndai hpung magam gun ni hpe woi madat ai gaw grai na sai, rai timung, dai hku n kam ai la, n kam ai majaw gaw, anhte hpe amyu myu asawng jahpoi ahpyak ai. Rai timung ya gaw, yawng hpe Karai Kasang bungli galaw mat wa. Ya ndai lak na hta mung hpung sara ni grai shang wa. Ya dai ni mung langai sha mayat, ya mayat sha mung ngai, wa Mungyaw de na Jinghpaw rai nga tai mung. Dai Mungyaw kaw nga ndai anhte a sister, Daw Htu Shan wa hku na ngai hpe hpung set wa na, dai sara dai hpe hpung nambat jaw ai, ngai kaw set pru wa, grai kabu sai sara ai ngu, sak gaw 60 jan ai sa, nsen gaw grai naw hkanung na ngai gaw, sak naw kaji sam ngu nna, mu ga le ya, sara nang gaw ya dinghku hte re ni ngu, sak pyi 60 jan nye ai nga, aw, nsen nan dat yung grai naw hkunlung ai zawn nga na ngu ye. Dan na ya shi hpe mung, ya dan na kaw nan, shang lawm na hku, shi mung grai kabu ai ye, grai chyu kaba sai sara ai nga, shang madat na re. Tsun mayu gaw, aten du mat sai ye. Ya ndai lak na, ndai Myen mung na magam gun ni mung, shawoi gaw grai n kaw ai ni, n kam ai ni, ya yawng shang lawm wa. Ana, ya shana, shana na sara kaba Ung Su ma mungga madat ngut ai hte gaw, anhte ne group meeting bai dung, group meeting dung na, ya, sara nang gaw gara kaw na re ai, shana hte na n bung nga gaw, group meeting kaw mung, bai galai kaw ya ya rai nga, Yangon kaw na gaw. Dai majaw, shana mi htawng kaga sara hte bai hkrum, kaga sara hte bai hkrum, dan na dai gaw, sakse hkam shangun ai shanhte hpe ye. Ya dan na, sara kaba mungga madat ai le, gara hku chye na, gara hku n-gun lu ai, sakse hkam shangun ai. Dai loi, ya she, sara kaba mungga madat na, ya dan na she, dai Roma laika daw ba 3 kaji 24. ယေရှုခရစ် ရွေးနုတ်တော်မူသောအားဖြင့် အဖူးကို မပေးဘဲ ဘုရားနှင့် ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ရောက်ရကြ၏။ Dan na she ndai mungga ndai lu la na, ya dinghpring sai nga. Hpung up galaw shaning pawng law law. Ding a sakse hkam ai mana mung, lawm ai. Dai majaw, ya, dai ni, anau ni, kaba dik htum ai Karai Kasang chyeju hkam la ni rai ga ai. Hpa baw majaw, anhte gaw hpung up mung n re ai, hpung sara mung n re ai, madu mying ningsang de myihtoi htoi ai ni, nat hkyawt ai ni, hpung shingkang dan tawng ai ni ma n re ai. Prat tup, Karai Kasang de seng na pyi myit n shang sha ai, maru marang rai na sha, mara tawt lai na sha nga ni rai ga, rai timung, dai ni mungkan shinggyim sha daram law. Karai Kasang a matsan dum lama la marang, kaja wa teng man ai, hkye hkrang la lam lu saga ai. Ya ndai gaw, shing rai kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e anhte Karai Kasang hte mahku mara rai ga ai. Kamsham ai a, i, marang le, kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, taw dang a yang, n kamsham yang gaw dinghpring ai, n dinghpring ai. Ya dai ni, ndai yubak mara shut ai majaw, yubak galaw ai majaw, yubak lu ai majaw, ngarai sa n re, yubak n lu sai, yubak n lu sai. Yubak n lu sai, dinghpring sai, dinghpring sai. Dinghpring ai ngu ging re masha. Yesu Hkristu wudang ntsa zingri zingrat ningri si hkam na hkaw kaw hkrum ai sai hte, hkritung yubak tawt lai yubak mahkra raw dat yen seng kau ya sai. Lam hpe, kaja wa nan, hkap la kamsham ai masha gaw, yubak n lu masai, dai wa hpe dinghpring ai. Yesu Hkristu hkrung rawt dai ngu mu, hpa baw na matu hkrung rawt ai. Roma laika daw ba 4 kaji 25 gaw, dai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a yubak majaw ap kau ai hkrum, anhte ni dinghpring wa lu na matu hkrung sharawt la ai hkrum nu ai. Taw dai majaw, Roma laika daw ba 6 kaji 17, 18 gaw hpa baw tsun ai. Nanhte chyawm gaw yubak a mayam ni tai yu manit dai. Rai timung, nanhte hkam la hkrum ai sharin shaga ai lam hpe sharawng ai myit hte madat mara manit dai majaw, Karai Kasang gaw a nga u ga. Yubak kaw na shalawt dat ai hkrum nhtawm, dinghpring ai a mayam ni nanhte tai wa manit dai da. Taw dang a ya anhte yubak a mayam ni, dinghpring ai a mayam ni, dinghpring ai a mayam tai wa manit dai, nga na nan Karai Kasang masat ya sai. Rai timung, dai ni law law n kam ai, n kam, n kam ai majaw ngarai sa ai, n kam ai majaw n dinghpring ai. Yesu Hkristu Karai Kasang hpe hpa madu hkye hkrang la madu re, kam ai, kam ai Hkristan re. Nawku jawng sa shaja ai, akyu galaw shaja ai. Rai timung, mungga hpe n kam ai nga jang gaw, dai gaw Yesu Hkristu Karai Kasang hpe kam ai masha n re. Ya, mana anhte madat mat wa gaw, mahtra kaba Uksu Bang mung tsun nga. English laika hku, English chyum laika hku madun nga. Wa Karai Kasang e, mara raw dat ya law, matsan dum la law, ana ba jaw ai, hpyi nem tawngban hte, hpyi nem tawngban. Ding nem sha wa, Yesu Hkristu hpe Karai Kasang e n re, nga na sara kaba. Ba nga hpung up sara ni, law de gai ma na. Ding nga, ding nem sha, sawn yu mu na, nanhte Karai Kasang Yesu hpe kam ai ni re i? N re, hpa maw majaw? Mungga gaw Yesu gaw dinghpring sai, nga na tsun ai. Rai timung, wa Karai Kasang e, mara raw dat yin la, yin seng la, matsan dum la, dai zawn nem sha wa, hpa baw hpung up i? Karai Kasang e kam ai i? N re, nga na nan script jaw i sara kaba. N kamsham ai da, ding nem sha. Ya du hkra yubak hpyi nem ai masha gaw, Karai Kasang hpe kam ai masha n re, nga na nan tsun ai, sara kaba gaw. Hpa dan na sara kaba na Roma daw kaba 3 kaji 24, hti dan na la, la hpawk tum jawng, hpung up sara kaba ni, a lata sharawt na, a ga ga shanhte manu mana kabu gara hkye hkrang la lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, ya ndai mungga gaw hpa baw tsun na ta? Shing rai kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw da. Ya anhte gaw kamsham ai majaw dinghpring sai. Dinghpring sai masha gaw hpa baw bai lu ta? Yesu a gawp e mung ya lu saga ai gaw, ya lu la saga, lu la sagaw ai chyeju hta e, anhte kamsham ai hte shang lu saga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nga let, kabu gumrawng nga ga ai. Ndai Yesu Hkristu a sai hte san na hkye hkrang la lu sai, dinghpring sai, shaman chyeju mungkan lu la saga ngut ndai hpe kam ai wa gaw, kabu gara hte sak hkrung lu, myit sim myit sa hte simsa ai lam lu la saga ai, nga na ndai mungga tsun taw nga. Ndai lam ngu gaw, nang mungga gaw yu, tatut kaja wa tatut, byin nan byin ngut sai, Karai Kasang nan mahkra shadik shatup ya ngut sai, anhte langai hkra hpe jaw da ya sai re. Rai timung, ndai zawn e Karai Kasang a chyeju wa, ndai zawn e Karai Kasang a myit, mungga hte sha atsawm n rai yang, n mu lu ai, anhte a dinghta myi hte n mu lu ai, n chye lu ai. Ding rai rai majaw gaw, n kamsham ai, n kamsham ai. Myi hte mu jang she, tatut byin pru wa jang she, kamsham mayu. Dai gaw makamsham n re. Karai Kasang hpe kamsham ai ngu gaw, ndai mungga hpe kam ai. Ndai mungga hpe kam ai ngu gaw, ndai makamsham sak hkrun lam ngu gaw, anhte a shakut shaja ai hte n re. Anhte lama ma galaw ai, dai n re. Dai hte hpa n seng ai. Karai Kasang hpe kamsham ai nawku daw jang, anhte lama ma galaw ra, dai n re, dai n re. Dai n re, dai makamsham sak hkrun lam n re. Ya dai ni Hkristan law law dai zawn e na kamsham yaw, makamsham sak hkrun lam shut taw nga ai. Makamsham sak hkrun lam ngu, anhte shinggyim masha ni shakut shaja ai n re. Anhte lama ma galaw ra ai n re. Karai Kasang mahkra lajang ya sai, shaman ya sai, galaw ya na re, lit la ya na re. Dai hku na myit mada ai, dai gaw makamsham nga ma ai. Wa Karai Kasang hparan ya na re, shaman ya na re, shabyin ya na re, shadik shatup ya na re, ngu ai myit mada lam n nga ai. Byin wa jang she, a, Karai Kasang chyeju, dai makamsham n re. Hpa namik kumla re n pru kaw nan, Karai Kasang gaw shaman ya na re, shabyin ya na re, hparan ya na re, shamai shatsai ya na re, shadik shatup ya na re, dai hpe myit mada, dai gaw kaja wa tengman ai makamsham sak hkrun lam re. Dai majaw, dai ni anhte sak hkrun lam mahkra gaw, shakut shaja na Karai Kasang hpang de sa mi. Anhte a prat sak hkrun lam mahkra Karai Kasang lata hta ap ai dai re. Rai timung ya dai ni anhte wa, n ap ai, n ap ai, n ap ai. Ahkyak dik htum gaw, ndai makam masham sak hkrun lam ngu gaw, mahkra, tinang a sak hkrun lam, tinang a aprat, tinang a dum nta masha, tinang dinghku, tinang arung arai magam bungli mahkra Karai Kasang ta ap ai dai re. Rai timung ya dai ni anhte wa gade ra rawng kawng kya nga timung, Karai Kasang lata hta anhte n ap ai. Tinang atsam tinang galaw mayu ai, hparan mayu ai, shadik shatup mayu ai. Dai majaw, gara hku mung, ndai mungga hte maren, Karai Kasang a man e kabu gumrawng nga ga ai, n lu byin taw nga ai. Dai majaw, Yesu a hpang hkan e Yesu a sape 12 kaw na langai nga, Tawma, Htawma, shi mung, Yesu tsun da sai, ngai gaw masha hpyen wa sa rim ai hkrum na, gyit dun ai hkrum na, dup zingri ai hkrum na, wudang gaw zingri zingrat ni gri si hkam ai hkrum na, masum ya lup nkoi mayang hkrum na, bai hkrung rawt na, loi nanhte hte wa Galile mung kaw bai hkrum na, tsun ngut sai. Rai timung, n kam ai, kadai, Htawma, Htawma. Yawhan laika daw ba 20, kaji 24 kaw na, 29 du hkra hti yu loi mu ai. Shing rai Yesu sa du ai shaloi, sape 12 hta lawm ai, Didumu ngu ai Htawma gaw shanhte hte rau n nga ang ai. Dai rai nna, kaga sape ni shi hpe, anhte gaw Madu hpe mu lu saga ai, ngu nna tsun dan mu ai. Shaloi Htawma gaw shi a lata hta hpri hkang ngai n mu, dai hpri hkang hta nye a layung hte nan ngai n shawn yu, shi a garep hta nye a lata n manaw yu lu yang gaw, ngai n kam nngai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Dai hpang matsat ya rai jang, sape ni gaw nhku e bai rawng nga ai, rawng nga ma ai rai nna, Htawma mung shanhte hte rau rai nga ai. Chyinghka la da nga yang, Yesu sa du nna, shanhte a ka-ang e tsap let, nanhte ngwipyaw nga mi ga law, ngu ai. Shaloi shi gaw Htawma hpe, na a layung nang de ladawn nna, nye a lata hpe yu u. Na a lata ladawn nna, nye a garep hpe mung manaw yu u. N kam hkum rai e, kamsham nga u, ngu ai. Dai rai nna, Htawma gaw, nye a Madu, nye a Karai Kasang rai nga ndai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Yesu gaw, nang gaw ngai e mu lu ai majaw sha kam nni? N mu timung, kamsham ai ni gaw a lu ma ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Tsawra nu wa ni, dai majaw dai ni, Yesu Hkristu Karai Kasang hpe kamsham ai ngu gaw, mu lu jang she, tatut byin pru wa jang she, Madu e, Madu a chyeju, Karai Kasang a shaman chyeju, dai makamsham n re. Dai makamsham n re. Yawn hpa re, ya ndai Htawma. Yesu hpang hkan e sape langai mi re. Rai timung, Yesu shanhte hpe mahkra htet kau da, hte maren byin wa sai. N kam ai, Yesu wudang ntsa si hkam mat wa nhtoi, bai hkrung rawt sai ngu hpe n kam ai. Ni mi na nhtoi shi gaw gara de mi sa taw la, shi nga ai manang ni nga gaw Yesu sa wa. N kam ai, ya nang hkawm mat ai loi anhte Madu hte hkrum saga ai, kaja wa hkrung rawt sai, tsun ai loi, Htawma gaw n kam ai. Shi a ndai lata kaw na shi dawk ai hkang, nye lata hte n htawk hkra yu, shi garep kaw na nri hkang, nye lata hte, nye layung hte n achyaw yu ai, ngai n kam ai. Matsat ya, re shani Yesu kalang bai du sa wa. Dai shaloi gaw, Htawma hpe nan madun nan madun mayu majaw, Yesu teng sang shanhte ka-ang kaw dan pru wa. Htawma, nang lata ladawn na, nang nye lata yu yu. Dai na lata taw na, nang nye garep kaw ndai nring hkang manaw yu. Kam u! Dai shaloi she Htawma gaw, Madu e, dai le Yesu grai myit n pyaw, grai myit n pyaw. Dai majaw hpa baw tsun na, Yesu gaw, nang gaw ngai e mu lu ai majaw sha kam n ni ta? Ngai hpe mu lu jang she kam ai gaw, makamsham n re, tsun na. Dai majaw, ya dai ni law law, Yesu Hkristu hpe kam ai, kam ai, kam ai gaw nga, yubak pyi n lawt taw nga ai. Hpa majaw, n kam ai majaw, n kam ai majaw. N kam ai majaw, myit sim myit sa lam mung n lu taw nga, yubak mung n lawt taw. Masha ngu gaw ndai myit sim myit sa lam lu na matu gaw, Karai Kasang hpe kabu awng sharawng lu na matu gaw, hpa baw ta, yubak ngu ai lawt sai, san seng chyoi pra dinghpring sai nga jang gaw, hpa mi rai rai, myit kaw nan sim sa ai, ban sa ai, Karai Kasang hpe shakawn lu ai, kabu gumrawng awng sharawng ai hte sak hkrung lu ai, ja gumhpraw lu na me pyaw ai, Karai Kasang hpe shakawn ai n re. Hkam ja na me he, bungli awng dang na me she n re. Yubak ngu lawt sai, nanhte gaw yubak kaw na shalawt dat ai hkrum htawm, dinghpring ai a mayam ni, nanhte tai wa manit dai, yu. Tawt nga jang, anhte dinghpring mayam, anhte hpe kamsham sai nga jang, shaman chyeju, ban sa dagai, sim sa dagai, mungkan kaw e, Karai Kasang hpe kabu gumrawng nga ga ai, dai hku na nga lu ai. Mari yan Marta mung maren sha re ai. Mari yan Marta. Yesu hpe kam ai, kam ai na hkan nang wa ai. Gade ning hte rai sa. Shadu kachyawng jaw ai. Hkan nang hkawm ai. Yesu namik kumla madun ai mu ai. Hpung shingkang dan tawng ai mu ai. Taw, mu, ashe, Kana mare hkungran poi gaw tsabyi ntsin ma mat na, Yesu Hkristu hpung shingkang dan tawng ai mung mu ai. Yawhan laika daw ba 4 gaw, Shamari num wa Yesu hte hkrum nna, hkye hkrang la lu dai zawn de hpung shingkang dan tawng ai ni mung mu ai. Yawhan laika daw ba 5 gaw, 38 nying tup ana byin na Bethesda hkalawng makau kabai da hkrum ai kaw na, Yesu, "Rawt u, na hpun ba la lang na hkawm wa su." A lang dat rawt hkawm ai. Dai zawn de hpung shingkang dan tawng mung mu ai. Yawhan laika daw ba 8, masha la hte shut na Mawshe a jep ai tara hku na lungdin hte kabai sat kau hkrum na sha re ai. Ding rai hpe mung, chyeju tara madu rai nga hkye hkrang la madu Yesu a man du wa loi, ngai mung na mara hpe n jeyang ai, wa su, chyeju san san hte sha hkye hkrang la lu ai lam, dai zawn de mung mu ai. Namik kumla myu myu mu ai. Rai tim ya, Mari, Marta, dai daram Yesu hpe kam ai, kam ai, kam ai nga masha, shanhte kayung, i, Jinghpaw hku nga jang gaw kayung, Lazaru, a ging gang machyi kaba hkrum ai, dai shaloi kam ai ye. Nnan e gaw Yesu hpe lwan sa shaka na matu masha dat ai. Yesu n hkan wa. Dai hpa hkum tsang, dai ana gaw machyi ana n re. Karai Kasang hpung shingkang dan tawng na matu re, nga le, Mari, Marta myit grai kabu ai. Aya anhte kayung a majaw, Karai Kasang hpung shingkang dan tawng na re da. Grai na ra. Dai ga dai hpe, grai na ra, grai na ra, grai kabu na hkap lu. Rai tim ya hkring gaw Yesu tsun ai hte maren Karai Kasang hpung shingkang dan tawng ai byin wa ye. Lazaru si mat sai. Tsep kap n sawn nawn da, tsep kap n myit mada da ai, byin pru wa sai, Lazaru si mat sai. Dai shaloi, Karai Kasang hpung shingkang dan tawng na matu re da, mi grai na ra, grai kabu hte hkap la ta de Yesu mungga ya, kabu ai, n kabu sai. Anau ni Madu hpe daram e kamsham na daram e hkan nang wa ga re wa. Ya anhte kayung daram machyi kaba hkrum wa na sa shakang wa Madu, n kaw sa ya, mara shakun wa. 4 ya, lup kau sai 4 ya, Yesu du sa wa. Marta hpa baw tsun, Madu e, nang Madu, ndai zawn e na re, ngu na chye na she nang Madu hpe, ndai zawn e n kam byin na she nang Madu hpe sa shaka wa. Ya gaw hpang hkrat mat sai. Marta e, na a kayaw bai hkrung rawt na re, jahtum na nhtoi hta hkrung rawt na gaw ngai chye nngai. Jahtum na nhtoi hkrung rawt na hpe tsun ai n re. Hpang htum gaw kaja wa nan, lup kau nna mali ya rai mat sai hpe, shanhte a myi hte mu ai si mat sai ngu ai Lazaru teng ai i, Yesu gaw ndai ana si na nna, Karai Kasang hpunggan hkan tawng na matu re nga dai teng ai i, Yesu sa mat wa sai. Nlung kaba pat taw, dai nlung kaba sit kau dat mu, nga loi mung, n sit ai. Madu e, n mai sai, ya gaw, yet sai, manam sai. Yesu grai yawn ai. Hpang jahtum gaw yaw Yesu tsun ai hte maren, si na ana n re. Ya si mat sai nga na lup kau sai tim Yesu gaw, si ai n re, yup pyaw nga ai. Rai tim shanhte gaw n kam ai. Dai majaw gaw, hkrap ngu, hkrap ngu ai. Hpang htum gaw, Lazaru e, pru wa rit law, nsen kaba hte jahtau dat dan, pru wa yin, pru wa yin, pru wa ai, pru wa ai, pru wa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni, anhte a makam masham asak hkrun lam, anhte lama ma galaw ai, shakut shaja, hkan shatup hkan sa, hkyen lajang ai, dai n re. Karai Kasang lajang ya na re, shaman ya na re, hparan ya na, shamai shatsai ya na re, shadik shatup ya na re, dai hpe myit mada ai dai gaw, makam masham ai. Bai na, tinang a sak hkrun lam mahkra ap nawng ai dai re, makam masham. Shakawn Kungdawn 37, kaji 3, 5 hti yu ga. Yehowa hpe shamyet shanat nga nna, kaja ai amu galaw mu. Dai mung hta shanu nga nna, sadi sahka hpe tam mu, tam u. Yehowa hta sharawng awng nga nna, na a myit hpyi ai hku, shi nang hpe jaw na ndai. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u. Shi nang kamsham nga u, shi shabyin ya na rin dai, da, dai gaw, daw kaji 5 gaw tsun. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shaloi shi shabyin ya na rin dai. Ap ra yin, n ap ra yin. N ap ai gaw, Karai Kasang mai galaw ya na yin? N mai galaw ya. Dai ni anhte gaw, marawn gaw marawn nga timung, n ap ai, yin n ap ai. Manat, hkrai manat, lapu du manat nga baw i. N kam dat ai, n kam ap ai, ap gaw n ap na me. Ap nawng ra ai, ap nawng ra, ap kau ra, ap kau ra. Tinang gaw gawng kya masha rai hpa lu galaw rim jaw, ap u, ap u, da, dai gaw tsun ta. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u. Kadai ha lu ap na rai taw, kamsham ai wa sha she ap lu ai, n kam ai wa gaw n ap lu ai. Ya anhte, Karai Kasang man ya gaw hkrun lam, hkawm sa hkawm wa yak ai rai majaw gaw, lama ma shagun dat, arung rai lama ma shagun dat ring nga. Rai gaw, tinang a myit hta grai kam ai masha hpe sha shagun ai n rai i taw, rai lama ma ap ai. Dai byin naw manghkang hkrai hkrai nga i, anhte ne ya, pyi jam jau mung masa da, ndai ana sali da, na pyi jam jau si nga gaw, ndai, a bawng na shingni, ndai Myen mung kaw na, shingni hpung kaw na masha ni nkau mi, ndai Facebook ntsa kaw mara wa hpe mu lu ai. Grai myit n pyaw ai san dai. Jam jau na she, kam dik na she ap da ai wa, nhtang de grau jam jau ai nga. Hpu kanau ni nkau mi chye na re ai dai, Facebook ntsa gaw, mying gaw ngai n tsun sai. Ya dai ni na prat gaw, anhte mungga tsun ai kaw mung, grai sadi ra ai. Mying n tsun sai. Shingni hpung kaw na re ai, mying grai kaba wa. Grai kam na shi gaw, shi gaw ya ndai ga hpung na re ai. Mung masa hte seng na shi gaw, dai hku na yen hkawm ra le ai. Dai majaw gaw, manup mana, kahpawng na rai, kahpu kanau majing hku na kam na she shi hpe, shi a ndai aja arai ni la, aja, ndai lungseng, padi, ndai tsing du hkra lawm ai, gumhpraw, dai ni tsawm shi hpe, manup mana kam na she shi hpe ap da ai. Ya gaw, kanang na mahkra, nhtang de hpyen kaba ai rai mat. Hpa hpayu tara n mai soi mat, hpa n mai di mat. Dai taw na grai hkam sha na, a bawng na dai, tsun nun da hpe mu lu ai. Anhte shinggyim masha ngu gaw sadi n dung ai. Rai tim, Karai Kasang gaw sadi dung ai, n dung ai, dung ai. Dai majaw, abu da abu, shinggyim masha hpe hkum sa ap ya. Shinggyim masha hpe hkum sa ap hkawm, jam jau na. Ngai hpe jahtam hkum sa ap mu re law, gumhpraw n mai ap ai law, ngai hkum sa ap. Mahkra nyawp di kau ya na re. Dai majaw, anhte gaw masha hpe n mai kam ai, masha gaw n mai shamyet shanat. Yehowa hpe shamyet shanat nga nna, kaja ai amu galaw u, dai mung hta shanu nga nna, sadi sahka hpe tam mu. Yehowa hta sharawng awng nga nna, na a myit hpyi ai hku shi nang hpe jaw na ndai. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u. Sai shaloi mahkra shabyin ya na ra ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, tinang a hkamja lam mahkra mung Karai Kasang hpe ap ga, tinang a dinghku dum nta hte seng ai, magam bungli hte seng ai, kashu kasha hte seng ai, mahkra Karai Kasang hpe shaman ya na re, hparan ya na re, lit la ya na re, shamai shatsai ya na re hpe kam na ap ga. Shaloi gaw, mi anhte hti ma, Roma laika daw ba 5 kaw na hti ma, Karai Kasang a shaman chyeju mungkan anhte gaw, ban sa dai hku na sak hkrung lu ni re. Chyu hpyi la ga, Tsaw htum hpung shingkang de hpring tsup ai Wa Karai Kasang e, chyeju dum ai, dana de mung kalang bai anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha, sai taw sai chye mahkra wenyi sak hkrun lam a matu Wa Karai Kasang gaw ndai zawn e na, mungkan ting hten za mat wa magang sai majaw, lam shagu yak mat wa ndai zawn e na, rai ten ai timung, Karai Kasang nchyang yam a marang e jaw kaja htap htup dagai hku na Karai Kasang sasana lam mahkrun hpaw ya na, dai ni ndai zawn e nbung lam hku na ndai, sum ngu ai hku na ndai zawn e, gade tsan ai rai timung, mungkan ting na, kashu kasha ni myi man jaw rai hkrum lu ai, ndai zawn e na Karai Kasang sung htum ai mungga wenyi n-gun atsam, manna muk wenyi lusha sha lu ai chyeju jaw ya majaw, chyeju dum shakawn ma ai. Ya dana de, nang madu lam tun ya mungga hpe anhte a myit masin wenyi sak hkrun lam a matu, wenyi n-gun jahpring tsup shaman ya Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Matut na ndai Jinghpaw lamang hpe sa lam nang tup chyeju jahpring tsup shaman ya na re majaw mung chyeju dum ai. An nau ni yawng, matut na matut na, masha law law tinang manaw manang hkying jinghku ni hpe ndai sasana kabu gara awng hkrawng ai hte matut na, ap nawng daw jau htawn tsun sakse hkam hpung hkang htan tawng ai chyeju jaw ya mi ga, anhte langai hkrai a sak hkrun lam, magam bungli mahkra, hkamja lam mahkra nang madu ta hta ap ai, nang madu mahkra shadik shatup ya na nga mungga ga shaka jaw majaw chyeju dum ai. Hkam la lu chye mahkra hpe shakawn grau sha-a let, naw nga ma sak hkrun lam, sasana magam bungli mahkra, hkum ngau shagu a wenyi sak hkrun lam mahkra, hkum ngau shagu a magam bungli, yaw shada lam mahkra, nang madu lata hta e chyeju shakawn akyu ra hpyi ap nawng ga yang, dai hkye hkrang la lu Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta kabu gara chyeju shakawn akyu ra hpyi ap nawng ai sang Madu, chyeju Madu, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.